Tere, mina olen Evert. Mina olen kolme lapse isa, mul on kolm tütart ja ma olen ise pärit suhteliselt suurest perekonnast. Mul on kolm venda ja kaks õde ja kogu see selline suure melu ja lastega koos kasvamine, see kindlasti on jätnud mulle jälje ja siis kui mina sain teada, et mu siis tulevane abikaasa ootab last, siis ma olin väga rõõmus ja me olime põnevil ja peale seda võib see öelda, et ülejäänud on nagu ajalugu ja siis tulid järgmised lapsed juba juurde, et see on alati olnud minu jaoks tähtis ja oluline teema, et tagada võimalikult selline soe ja sõbralik ja turvaline kodu. Kõige suuremad väljakutsed ilmselt isana on ikkagi proovida säilitada selline konstantne meelerahu. Loomulikult seda mingisugust lapsevanema muret on väga raske täiesti välja juurida, aga üldiselt ma olen proovinud olla seal lapse kõrval nii palju ja süstida temasse enesekindlust ja julgust ja ma nüüd ülemäära ei muretse nende pärast, et ma tahaks loota, et meie kodu on selline tore turvaline koht, et noh, kõik, mis jääb sinna ka välja poole, siis noh, on nii palju asju, mis on minu sellest käeulatusest ja haardest ikkagi väljas, et mida meie oleme oma kodus proovinud võimalikult palju ja noh, igapäev nendest teemadest ju ei räägi, aga kui need teemad on üles tulnud, siis me oleme toonitanud kindlasti seda, et need piirid, mis sina kui siis laps oled ise endale seadnud, et neid ei tohi mitte keegi ületada. Ja sellel hetkel on õigus kohe öelda ei ja tule räägi sellest minuga või räägi emaga või räägi ükskõik kellegi teisega, keda sa usaldad, et just see ei jääks võimalikult täiesti meelde, et see on mingi asi, milleks tal on täielik õigus. Oleme rõhutanud nii palju kui võimalik, et neid asju, mida ei tohi vanematele rääkida, neid ei ole tegelikult olemas. Ja sina saad ise otsustada ja ei öelda. Mina olen kuulnud sellest hirmutavat numbrit, et üks viiendik Euroopa lastest võib olla kokku puutunud seksuaalse väärkohtlemisega. Ja kui me mõtleme Eesti peale, siis võib see number olla umbes 50 000. Aga abini nii palju lapsi kindlasti ei jõua. Seksuaalne väärkohtlemine on üks kõige varjatum kuritegu. Ja seda sellepärast, et lapsed ei julge rääkida, kardavad rääkida, neil on häbi. Mida varem algab lapse väärkohtlemine, seda kauem see kestab. Väikelapsed ei tea, mis asi on seksuaalne väärkohtlemine ja nad ei oskagi kellelegi sellest rääkida. Kooliealised lapsed, nemad juba kardavad, nendega on väga lihtne manipuleerida. Väärkohtle manipuleerib nendega ja nad ei julge sellest rääkida. Ja vanemad lapsed, nendel on lihtsalt häbi. Kui me ei ole lastele seksuaalsusest ja seksuaalsest väärkohtlemisest varem rääkinud, siis nad ei tule meie juurde rääkima. Märkamatuks võib see meile jääda seetõttu, et see on kõige varjatum kuritegu. Lapsed ei tea, kuidas sellest rääkida. Lapsed ei tea, et see üldse võib olla kuritegu. Kui me räägime seksuaalsest väärkohtlemisest, siis me ei räägi alati rasketest vigastustest ja märkidest, mis võiksid anda meile teada, et laps on seksuaalselt väärkoheldud. Seksuaalne väärkohtlemine võib olla väga peidus ja varjatud ka füüsilises mõttes. Lapsel ei pruugi üldse olla vigastusi, et olla seksuaalse väärkohtlemise ohver. Laste seksuaalne väärkohtlemine on nii kohutav tegu ja kas me teame, kes see väärkohtleja on ja kus see väärkohtlemine toimub? Väärkohtlejad elavad meie lähedal, meie ümber. Laste seksuaalsed väärkohtlejad on inimesed, keda lapsed usaldavad. Kahjuks on need isad, vanaisad, kasuisad,
aga ka õpetajad, treenerid. Need on inimesed, keda laps usaldab. Ja väärkohtlemine toimub kohtades, kus lapsel on tavaliselt turvaline. Kool, trenn, kodu. Miks lapsed sellest ei räägi, mis nendega juhtunud on? Miks ei pöörduta politsei poole? Ja kuidas üldse meile nähtamatuks jääb? Lastel on tavaliselt seksuaalse väärkohtlejaga mingisugune suhe. Neil on häbi sellest rääkida, neil on hirm rääkida. Tihti peale lapsed ei soovi oma lähedasele halba. Nad ei tea, mis nendega võib juhtuda, kui nad kellelegi räägivad. Väiksed lapsed ei tea, mis asi on seksuaalne väärkohtlemine. Nad ei oskagi sellest rääkida. Politsei poole ei pöörduta ka seetõttu, et arvatakse, et seksuaalne väärkohtlemine on pere sise asi. Tava inimene ei taha võõra inimese eraellu sekkuda. Märkamine ja sekkumine on meie kõigi asi. Kohustus abivajavast lapsest teada anda on kirjas Eesti lastekaitse seaduses. Teavitama peab kahtlusest ja teavitama peab ka juhtumist, mis on väga ammu toimunud. Aga mida teha kahtluse korral? Kuidas meie saame täiskasvanutena last aidata ja toetada? Kõige tähtsam on kuulata last ja uskuda, mida ta räägib. Nõu saab lasteabi telefonilt. Hädaabi korral tuleb helistada hädaabi numbril. Seksuaalse väärkohtlemise korral saab abi lastemajast. Lastemajasid on täna Eestis 3. Ja me teeme kõik selleks, et neid oleks veel. Lapsele ja perele tuleb kriminaalmenetlusprotsessis läheneda lapsesõbralikult. Ja siin tulebki appi lastemaja. Lastemajas saavad kokku erinevate erialade spetsialistid, politsei, psühholoog, lastemajatöötaja, lastekaitsetöötaja ja teised, kes peavad selle juhtumiga tegelema. Ja kõik selleks, et last ühes kohas aidata. Lastemajas on 4 erinevat ruumi, kust laps saab abi. Lastemajas on ülekuulamistuba, kus lapse sõbralikul viisil lapsega juhtunust vesteldakse. Lastemajas on koosolekuruum, kus vajadusel saavad inimesed vaadata lapsega toimuvat vestlust reaalajas. Lastemajas on tervisetuba, kus me saame kontrollida lapse tervist ja teha kindlaks, kas temaga on kõik korras. Ja lastemajas on teraapiatuba, kus laps saab vajadusel pikemat järelabi. Ennetustöö on väga oluline. Kui meil on lihtne rääkida lapsele, kui tähtis on panna kiiver pähe, kui ratta selga hüppab, kui oluline on hambaid igapäev pesta või millist kahju võib tekitada alkoholi liiga varajane tarbimine, siis ei tohiks meil olla keeruline ka rääkida lapse seksuaalsusest selleks, et ennetada lapse seksuaalset väärkohtlemist. Mina isana sooviksin, et mu lapsed oleksid hoitud ja tunneksid ennast turvaliselt. Et nad oleksid teadlikud ohtudest ja teaksid ka, kuhu vajadusel abi saamiseks pöörduda.